providence à l'homme. Quoi? Le fils du néant maudit l'existence. Quoi? Tu peux m'accuser de mes propres bienfaits. Tu peux fermer tes yeux à la magnificence des dons que je t'ai faits. Tu n'étais pas encore créature insensée. Déjà, de ton bonheur, j'enfantais le dessein. Déjà, comme son fruit, l'éternelle pensée te portait dans son sein. Oui, ton être futur vivait dans ma mémoire. Je préparais les temps selon ma volonté. Enfin, ce jour parut, je dis, naît pour ma gloire et ta félicité. Tu naquis, ma tendresse, invisible et présente, ne livra par mon œuvre aux chances du hasard. J'ai chauffé de tes sens la sève languissante, des feux de mon regard. D'un lait mystérieux je remplis la mamelle. Tu t'enivras sans peine à ces sources d'amour. J'affermis le ressort, j'arrondis la prunelle, où se peignit le jour. Ton âme, quelque temps par les sens éclipsés, comme tes yeux au jour, s'ouvrit à la raison. Tu pensas, la parole acheva ta pensée, et j'y gravai mon nom. En quel éclatant caractère ce grand nom s'offrit à tes yeux. Tu vis ma bonté sur la terre, tu lus ma grandeur dans les cieux. L'ordre était mon intelligence, la nature ma providence, l'espace mon immensité. Et dans mon être ombre altéré, le temps te peignit ma durée, et le destin ma volonté. Tu m'adoras dans ma puissance, tu me bénis dans ton bonheur, et tu marchas en ma présence dans la simplicité du cœur. Mais aujourd'hui que l'infortune, couvert d'une ombre importune, ces vives clartés du réveil, ta voix m'interroge et me blâme, le nuage couvre ton âme, et tu ne crois plus au soleil. Non, tu n'es plus qu'un grand problème, que le sort offre à la raison. Si ce monde était ton emblème, ce monde serait juste et bon. Arrête, orgueilleuse pensée, à la loi que je t'ai tracée, tu prétends comparer ma loi. Connais leurs différences augustes. Tu n'as qu'un jour pour être juste. J'ai l'éternité devant moi. Quand les voiles de ma sagesse à tes yeux seront abattus, ces mots dont j'ai mis ta faiblesse seront transformés en vertu. Ces obscurités cessantes, tu verras sortir triomphante ma justice et ta liberté. C'est la flamme qui purifie, le creuset divin où la vie se change en immortalité. Mais ton cœur endurci doute encore et murmure. Ce jour ne suffit pas à tes yeux révoltés. Et dans la nuit des sens, tu voudrais voir éclore de l'éternelle aurore les célestes clartés. Attends, ce demi-jour, mêlé d'une ombre obscure, suffit pour te guider en ce terrestre lieu. Regarde qui je suis et marche sans murmure, comme fait la nature sur la foi de son Dieu. La terre ne sait pas la loi qui la féconde. L'océan, refoulé sous mon bras tout-puissant, sait-il comment, au gré du nocturne croissant, sa prison profonde, la mer vomit son onde, et des bords qu'elle inonde recule en mugissant. Ce soleil éclatant, ombre de la lumière, sait-il où le conduit le signe de ma main? Sait-il tracer lui-même un glorieux chemin? Au bout de sa carrière, quand j'éteins sa lumière, promet-il à la terre le soleil de demain? Cependant, tout subsiste et marche en assurance. Ma voix chaque matin réveille l'univers. J'appelle le soleil du fond de ses déserts. Franchissant la distance, il monte en ma présence, me répond et s'élance sur le trône désert. Et toi, dont mon souffle est la vie, toi, sur qui mes yeux sont ouverts, peux-tu craindre que je t'oublie, âme, roi de cet univers? Crois-tu que ma vertu sommeille? Non, mon regard immense veille sur tous les mondes à la fois. La mer qui fuit à ma parole, ou la poussière qui s'envole, suivent et comprennent mes lois. Marche au flambeau de l'espérance, jusque dans l'ombre du trépas, assuré que ma providence
ne tend point de piège à tes pas. Chaque aurore la justifie, l'univers entier s'y confie, et l'homme seul en a douté. Mais ma vengeance paternelle confondra ce doute infidèle dans l'abîme de ma bonté.